Ma playlist favorite, Lucilia do Carmo et Fernando Farinha, c'est du fado. Le clip est incroyable avec des gosses, tu sens qu'ils se prennent des... que c'est une éducation dure, tu vois. C'est vraiment, tu vois le monde de tes grands-parents, c'est assez intéressant. Sébastien Tellier, Larry Tournen, peut-être un des ses seuls bons morceaux, mais il est juste excellent. Alice Coltrane, la femme de John Coltrane, là elle est au piano. FKJ, un peu de musique électro, pas top non plus, mais pas mal. Phoenix, groupe français, ici ils sont en acoustique au Tiny Dex. J'aime bien leur énergie. Et là c'est If I Ever Feel Better, leur titre un peu jet set à la mode, French Tech, etc. Mais très réussi. Red Hot Chili Pepper, Road Trippin', truc de surf quoi, hein, au bord de la plage, très très bon quand même. Tom Waits, Hoist That Rag. Poum, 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 pam, poum, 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 pam. Très lourd, très américain, borderline, très très bon. Innocent When You Dream, il ajoute le côté un peu art contemporain des années 70. Très bon aussi, avec d'ailleurs je crois que c'est des accordéons, quoi. Et ça vraiment, c'est très bon. Harry Connick Jr., Ave Maria, genre premier de la classe, un peu chiant, classique. Pas génial, mais bon, Ave Maria quand même, quoi. Robert Wyatt, Shipbuilding, sublime. Le personnage fantastique, la voix pas fantastique et pourtant très belle, très humaine, une orchestration géniale, des paroles fantastiques, un humanisme incroyable. Monotonix, un groupe israélien qui a une pêche de dingue, avec une vraie énergie. Tu les vois en concert, c'est pareil. C'est la Simra de Narman de Breslev, presque. Charles Aznavour, j'aime pas du tout le personnage, un peu sarkozyste, euh, mais vient pleurer au creux de mon épaule. La bohème, ça reste un peu joli, quoi. Beethoven, évidemment. Tennyson, musique électro. Brownstone, un vieux titre ça s'appelait la New Jack, ça, à peu près. Pas mal. Après, Sonra, Enlightenment, fantastique. Le free jazz, le côté vraiment bordélique et magistral, le noir américain profond. Fela Kuti, c'est le James Brown de l'Afrique, hein, il est terrible. 40 femmes. Un pote m'avait dit, ouais, je suis allé à un de tes concerts. Je dis, ah, quand c'est passé comment? Il a dit, il est arrivé à 3 heures du matin en Jeep, à 400 km heure. Pam! C'est un autre karma. C'est peut-être le fils de Rimbaud, tu vois. Parce que Rimbaud, on connaît son passage en France avec Verlaine, mais Rimbaud, il s'est marié avec une femme africaine. Peut-être il a eu des enfants, on sait pas. Oscar Peterson et Grappelli, My One and Only Love. Là, on est sur des solos de violon terribles où il joue avec le Larsen presque. C'est terrible. Grappelli est fantastique. Oscar Peterson, il joue, on sait même pas comment. C'est un de mes morceaux. Là, vraiment, on est dans du lourd. Donald Byrd, euh, très bon. Bright Star, un peu le chant polyphonique. Charlie Parker, Loverman, quand même, on peut pas. Alors il y a plusieurs versions, hein. Moi j'aime celle-là. The Single Petal of a Rose. Très beau. Duke Ellington, John Coltrane, In a Sentimental Mood, évidemment. Miles Davis avec John Coltrane. Là, on a laquelle? C'est peut-être Sunday My Prince Will Come, celle-ci. Avec un des meilleurs solos de saxophone. Bola de Nièvre, Careful is My Heart, ça c'est des petites musiques un peu mignonnes. Salami, non, non, ceci dit, non, non, Bola de Nièvre, c'est un peu le Gershwin de Cuba, il est fantastique. Et Salami Rose, c'est un peu la musique
électro soul, je sais plus trop ce que c'est, électro samba, un peu sympa. Cause You're My Girl, ça je me souviens plus trop ce que c'est, mais c'est très bon, c'est mignon, ça doit être un truc marrant. Amy Winehouse, Tears Dry There on My Own, Their Own, ça c'est bon. Massive Attack, très bon. Ding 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 avec ce clip là qui est terrible. Wes Montgomery, I've got a costume to a face à la guitare, on dirait une musique de moineau amoureux, c'est trop beau. Alice Clark, c'est de la soul, très bon parce que ça tourne bien, ça tourne bien. Le refrain, le chorus, tout est tellement chantant. Eddie Hullman, peu de gens le connaissent, il chante très aigu. Et For Wall. Et puis aussi la musique, c'est un peu comme des grosses musiques de James Bond. Tchadam, tam, tam. Comme ça, c'est assez fantastique. Otis Redding, Try a Little Tenderness. Et là, c'est un clip concert live avec une fille blonde là qui danse complètement et puis une autre un peu plus retenue qui hésite comme ça. Le clip est d'une merveille. Il revient plusieurs fois. Il crie, c'est incroyable comme il crie juste. Il était avec James Brown. Les deux sont dans les hurlements de la note juste. White Rabbit, terrible. Otis Redding, My Girl, Track of My Tears. Ça, c'est un peu, je crois, les quatre. Les trois, c'est la musique de Platoon. Bien vu pour Oliver Stone. Since I Don't Have You, Eddie Hullman, Sonra, That's How I Feel. Là, c'est un truc très instrumental, très bien, très propre, très propre. Django Reinhardt, It Had to Be You. Atikva, c'est l'hymne israélien par Accent. Ils ont fait un bel hymne. C'est vrai que depuis le génocide dans la bande de Gaza, on met des bémols. C'est plus la même intensité lumineuse. Guided by Voice, Game of Prick, du rock, comme ça, rock d'ado fait par des adultes, très intéressant. William Scheller, Un homme heureux. Des très belles chansons de la chanson française. Jerry Mullivan, Quartet Moonlight, des beaux trucs, très nocturnes, comme ça, très beau. Chet Baker, I Get Along Without You Very Well. Bon là, c'est... on rêve tous d'être cet homme pour que les femmes tombent amoureuses, quoi. Tellement c'est doux, tellement c'est beau, c'est les variations de Goldberg par Glenn Gould. Tim, tim, tididim, tidim, tididim, tim. Il le joue incroyablement. Il fait peut-être toutes les erreurs de concours, quoi. Il va changer des notes, il va jouer dans un autre rythme, il chante, il fait du bruit dessus, tu vois. Dans un concours classique, il se fait virer. Et c'est la plus belle version que j'ai entendue de ma vie. Corinne Bailey, bon, on a presque honte de la mettre avec la liste, avec tous les autres, mais c'est très bon, Just Like a Star. Petite chanson mignonnette comme ça, agréable. Corinne, elle est assez géniale. Put Your Head on My Shoulder. Là, c'est certainement des lives de YouTubers qui sont intéressants, qui sont marrants. Le Fossoyeur de Brassens, il en fallait bien. J'ai mis aucun Jacques Brel, j'aurais pu mettre Voir un appui pleurer, Les Désespérés. Elles sont terribles, elles sont peu connues, mais... Willow Smith, je crois, Cave Wall, je crois que c'est la fille de Will Smith. La musique est belle, le truc est beau, ça reste un truc de radio adolescent. Let My Baby Stay de Marc de Marco, chanté par une YouTubeuse toute marrante. Elle est marrante, celle-là. Tu sens qu'elle est complètement dans le piège américain, comme dans un Laura Palmer, et en même temps marrant. Charlie Parker, Embraceable You. Ça, c'est un copain, Tim Stanfield. Il est fan de Charlie Parker. Et là, je crois que il joue un petit solo. Il veut jouer comme lui. C'est un clochard à SDF. Enfin bon, sacrée histoire. Sonra, Enlightenment, très bon. Un peu plus live, donc il y a tout le côté gueudreau, tu vois, qui surgit, le côté bordélique qui est très intéressant chez lui. Hein. Robert Glasper, très bon pianiste, propre à l'américaine, quoi, la nouvelle génération. The Mama and the Papa, Glad to be unhappy. Et là, da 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 da.
du rap. Le clip est d'une bêtise. Tu vois des femmes en maillot de bain nettoyer des voitures. Il y a tous les clichés pourris. Euh, Clé au sol. Why don't you? Très beau, propre, simple, un peu sous l'électro moderne comme ça. Un homme heureux de William Sheller refait à la guitare. Bon, je sais pas pourquoi j'ai ça. Peut-être qu'il la chante bien d'ailleurs. Miles Davis, I Fall in Love Too Easily. Ibrahim Malouf, Beyrouth, très bon. Kevin Morby, Harlem River, très beau ça. Les gens connaissent peut-être pas, mais c'est un peu. Je crois que ça s'appelle de la folk. Attendez, Harlem River, je confonds avec l'autre qui a repris Médéric Collignon que j'ai mis dedans. Eh bien, je me souviens plus c'est quoi Harlem River, mais je crois que ouais. Astrud Gilberto, Samba, très propre, les classiques, Bill Evans, Requiem, Pi Jesus, Maurice Duruflé. Je crois que c'était pas un de ses plus beaux, mais l'air est une énergie vraiment très belle. On plane dans un truc assez sain, et puis les voix des femmes sont magnifiques. Avishai Cohen, joli. Meute, très dépressif le clip. C'est d'une tristesse ce clip, on a l'impression qu'un des joueurs a perdu son enfant, tu vois. C'est terrible. Et le clip est très beau, la musique, ils refont des musiques techno, mais en version fanfare comme ça. C'est vraiment bien. Parce que ils jouent bien, ils ont une très belle orchestration. Mamal Hand, c'est un peu la nouvelle génération du jazz avec Gogo Penguin. Et c'est piano. Ce titre est bon hein, d'ailleurs, avec clarinette et batterie. Batterie un peu jazz, drum and bass, comme ça, free jazz. Le piano, comme ça, avec des sortes de boucles. Et puis là, la clarinette qui explose bien. Altingun. Alors ça, c'est de la musique turque, du rock turc, comme ça, un peu moderne, qui est très très bon. Là, je pense que j'avais Gogo Penguin, ah bah il est plus bas. Chico Buarque et Samosata Different. Les plus belles femmes du monde, dans le plus beau clip du monde. C'est juste incroyable comme elle est belle. Il y en a une des deux, elle m'a marqué toute ma vie, tellement elle est belle. Et sa manière de danser, l'esprit du Brésil, ma parole, les pères de ça, la musique joyeuse, les gens sur la plage, c'est une merveille ce clip. Si j'arrive au paradis, c'est pas cette ambiance, je me plains, je vais voir le service clientèle. Gogo Penguin, pareil, là, cette fois-ci, c'est pas avec la clarinette, c'est piano, contrebasse et batterie, ce qui sous-entend une plus grosse performance quand même au niveau du piano, mais ils sont assez propres. Hein. Ils sont après Rita Payet. Bah, je l'ai vue au début là sur YouTube et puis elle a fait des gros trucs entre-temps. Et bon, c'est de la samba, très belle. Elle a une très belle voix. Sa jeunesse et la jeunesse de sa voix sont une merveille. Dream a little dream of me, un peu de chanson, vous voyez, un peu à la Marilyn Monroe, le truc un peu ces années américaines avec Doris Day ici. Scala, c'est dingue. Là, c'était I'm a Creep. Et c'est dingue, un jour je vivais à Mons, et puis j'arrive à la collégiale, et puis j'entends de la musique, je dis je peux rentrer? Ils me disent ouais, c'était Scala, très connu, je connaissais pas, j'étais là par hasard, et super sympa le mec, je le, je le, je le bénis de m'avoir fait rentrer, parce que normalement on rentrait pas, hein. C'était un concert super select, il m'a laissé rentrer comme ça, et je les ai entendus chanter I'm the Creep, il y a des chanteuses qui étaient enceintes, oh mon Dieu, j'avais les larmes aux yeux. The Desperate One par Nina Simone. C'est la chanson Les Désespérés dont je vous parlais de Jacques Brel, qu'elle a repris. Avec, il y en a deux versions. Il y en a une toum, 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 qui est intéressante. Et comme elle a vécu en France, je pense qu'elle a fait un peu ça pour lui, quoi. Euh, Procol Harum, A Bitter Shape of Pale. Alors les paroles, on comprend pas trop ce que c'est. C'est etc. Bon, peut-être les gens ils ont pas reconnu. J'aime bien le côté un peu anglais, british. C'est un peu les Beatles avec du classique dedans. C'est très beau. Bah, Portiched, j'aime bien. Les Beatles, Blackbird, il en fallait bien. Bon, David Bowie, je vais peut-être même l'enlever, vous voyez. J'aime plus trop le personnage. Alors, je demande ce que c'est que ce truc-là.
Mais ouais, bon, celle-ci, Space Oddity. Laurent Voulzy, moi j'aimais bien quand j'étais jeune Voulzy, et puis il avait fait pas grand-chose. Et là, c'est La Nuit, mais version petit concert comme ça, avec une fille qui crie à un moment donné dans la nature et ça les fait rire. Et elle est belle, petite chansonnette. En fait, il y a Blackbird un peu au-dessus et La Nuit, c'est un peu du Beatles Blackbird. Bah ouais, finalement, il y avait Jacques Brel, Voir un ami pleurer, La Quête, un hymne, hein, ça, et Les Désespérés. Bon, bah j'avais mis les trois, je savais même pas. Mais celles-ci, elles sont vraiment à découvrir. Si vous connaissez, bon, La Quête, elle est intéressante. Pour moi, c'est un hymne juste avant le chant révolutionnaire. Vous voyez, c'est la redéfinition de nos objectifs. Voir un ami pleurer, elle est très jolie avec une belle flûte, et puis les désespérés, les violons sont une orchestration d'une tristesse phénoménale. Isn't a Pity, petite chanson mignonne de Nina Simone. Je suis quand même déçu de pas avoir mis I Love You Porgy, tout ça. I Wanna Be Your Dog, ça c'est, comment il s'appelle, notre ami Iggy Pop, mignon. Maria Callas, Norma Bellini, inévitable. Virgin Prune, alors si vous aimez les punks, les anglais bourrés dans les pubs, cet esprit complètement planant, le morceau est incroyable. C'est presque le chant de l'ivresse, avec le public bourré aussi. C'est assez intéressant, quoi. Aretha Franklin, propre. We Are, petite chanson comme ça, jazz intéressante. Alors, September Song, tout l'album est pourri selon moi. Mais la September Song est certainement une des mieux, parmi les mieux de James Brown dans le top 10, avec au moins 4 chansons dans une chanson, quoi. Il enregistre avec un Big Bang, et ce qu'ils ont fait à les autres, j'ai écouté tout l'album, j'ai pas du tout aimé. Je trouve que les morceaux marchent pas, mais là, September Song, il peut la refaire, on la retrouve dans des lives, on la retrouve avec une femme, etc. Elle est fantastique. Ah non, c'est Sunny qui chante beaucoup avec beaucoup de versions. Bah, George Benson, hein, La Mer, très bon, très bonne, mais Charles Trenet était pas un mec sympa, donc j'ai mis la version de George Benson. J'espère que j'ai pas regardé les dossiers de George Benson. Mr. Mello, ça je crois que c'est petite musique électro des nouvelles générations, comme ça, des petits extraterrestres de ce qu'ils arrivent à faire en électro. Ils mélangent la soul, la new jack, la musique électro, ils mélangent un peu tout ça. Et Boubacar Traoré, bah, musique africaine, un peu traditionnelle, de griot, mais le griot moderne, quoi, tout en gardant la tradition. Coyote Theory, This Side of Paradise. Bah, écoutez, je me souviens plus ce que c'est. Chick to Chick et la Fitzgerald. Just the Two of Us. Là, c'est un gars qui le joue au Fender Road. Ennio Morricone. Alors, dans Ennio Morricone, là, il y a tout l'album d'une collection, une compilation. Et bon, il y a Cinéma Paradiso, mais il y a aussi terrible, terrible. Le titre, il est d'une tristesse, d'une beauté. C'est, je sais plus exactement, c'est quoi. Un chant orthodoxe. Ça, j'avais un copain rabbin orthodoxe qui était sorti de tout ça, qui m'avait raconté qu'il avait été très déçu. Et c'est une très belle chanson avec une sorte à un moment donné de reprise de souffle qui est magnifique. Et bah, mon copain rabbin n'aimait pas cette chanson à cause il connaissait ce que ça signifiait. Et bon, bah écoutez-la quand même, c'est une belle chanson, quoi. David Reynard, Easy Medley, donc ça c'est des très bons guitaristes qui font des medleys. Michel Petrucciani, un de ses albums assez rares, les débuts, donc il jouait vraiment très bizarre. C'est très intéressant, moi j'adore. J'ai appris le piano, j'ai acheté un piano, j'ai commencé le piano à cause de lui, hein, grâce à lui. Piazzolla, évidemment, Grappelli, It's Had to Be You, John Barry, là c'est la musique de Out of Africa, tout ça, c'est assez merveilleux.
C'est doux, c'est de l'amour avec des grandes nappes de beauté comme ça. Isn't She's Lovely par deux guitaristes qui se la donnent grave. Donald Byrd, Ethiopian Night, l'album entier. Falling, la chanson de Travis Taylor, Trevor Daniel, Falling. Ensuite, Moondog. Alors, Moondog, si vous le connaissez pas, faut foncer. C'était un gars qui, quand il était enfant, il avait joué avec des bâtons de dynamite, et puis du coup, ça l'a rendu aveugle. Et il est même devenu SDF, fan de musique à fond, quoi. Il jouait à New York, dans la rue. Quelquefois, il y avait 200, 300 personnes qui l'écoutaient. Il construisait ses propres instruments de musique pour manger, quoi. Il se construisait ses propres habits, genre une sorte de druide comme ça, bizarre, quoi. Malgré qu'il soit aveugle, comme ça, il s'était construit un univers mental. Il allait au Philharmonique, je sais plus où il allait, au Carnegie Hall, comme ça, pour écouter la musique, il adorait. Et puis, il s'était fait jeter parce que il était un peu trop foufou, quoi. Nina Simone, I Love You Porgy. Sauf que là, c'est juste le piano, parce que je dois la mettre dans morceaux à apprendre. We Are, enfin, musique un peu facile, jazz moderne. Des adagios, alors là, il doit y en avoir deux, trois qui sont bons, je sais pas ce que c'est. Janis Joplin et Jimi Hendrix Summertime. Stevie Wonder, alors ce live, il est excellent. À un moment donné, il fait chanter ces quatre choristes là. Et on entend une qui a la voix de Bagdad Café, une autre qui a la voix de Aretha Franklin, une autre qui a la voix de... Elles sont incroyables, elles sont belles en plus. James Brown, un live à Paris. Spoontang. Je pourrais même l'enlever, Spoontang, parce que un peu, je sais même pas pourquoi j'ai fait ça. Ideal Woman, ça c'est très beau, c'est céleste, et c'est guitare et voix, soul, simple, très émouvant. Joy Crook, bon, ça doit être, c'est les petites chansons mignonnes, vous voyez, des producteurs anglais comme ça. Ah voilà, ça, Ray Ami, ça c'est justement ce que je vous disais tout à l'heure, les nouvelles générations qui sont très douées comme ça, qui font des musiques très propres et très nouvelles, quoi. Le Tigre des Septation, ça c'est un peu punk, électro-punk rock. Le Best of Maurice Ravel, bon, ça peut être un peu chiant aussi. Sun Ra, I Love You Porgy, très bon. Très bon. Free Jazz, qui reprend un classique, avec... je crois que c'est un pote à moi qui fait le solo dessus, mais je suis pas sûr. Tension entre la Chine et l'Inde, ça n'a rien à faire là. Money is the name of the game, ça c'est blues. Johnny Cash, blues blanc. Madcon Begin et The Four Seasons Begin, c'est la chanson est belle. Begin, Begin, I'm begging you. Mais il y a un nouveau là, un petit nouveau qui l'a chanté, je sais plus, Eurovision, je sais pas trop quoi. Sa version est très bonne. Make the Full Name, ça je sais pas ce que c'est. Rico Nasty, Tiny Dex, je sais pas trop. Ouais, Rico Nasty, c'est une chanson assez marrante. C'est la nouvelle génération, mais je sais pas si je l'écoute vraiment, celui-là. Sonnera, très bon. Chet Baker, AA Take On Me acoustique, elle est beaucoup mieux que la version ringarde qu'ils avaient faite à l'époque. En acoustique, elle est très belle. Stelix, Lay It Down. Je regarde un peu. On a fait le tour parce que je me rends compte que la vidéo est longue. Jamiroquai, pourquoi pas. Fly Me to the Moon, Nina Simone for Woman. When Two in Love de Prince est très intéressante. Butterfly de Lenny Kravitz est intéressante. Très Hamilton, Piano des Manguera. Alors là, c'est mon hymne. Blind World, rap, comme ça, très compact. Alain Leprest, on leur dira. Très belle chanson. Lucier de Wally Shine, c'est un truc très bordélique, un peu free jazz comme ça. Là, Sakamoto, Ryuichi Sakamoto, Merry Christmas, Mr. Lawrence. Très beau, très beau. C'est la musique de Furio, mais il l'a refaite au piano avec une intro magnifique. Danny Boy de Keith Jarrett, en fait, c'est certainement la meilleure. Tout le reste est
Eh bien, hein, mais c'est certainement la meilleure, tout le monde ne la connaît pas, celle-là. On leur dira reprise encore de Leprest, reprise par Suarez. Là, c'était Alain Leprest, on leur dira. Et puis quelqu'un a refait une version qui est pas mal. Jean- Jean-Sébastien Bach. Chet Baker sonnera encore. Halle Hendrix, The Bug Collector. Très beau, très très beau. Chanteuse philippine, comme ça, très douée, qui fait... Ça, c'est de la folk. Frankie Goes to Hollywood, The Power of Love. Ça, c'est pour ma copine, elle adore. C'est la playlist que je mets quand on fait l'amour. Elle dure à peu près 8 heures, donc c'est un peu juste, mais c'est bon. Halle Hendrix, donc The Bug Collector. Ideal Woman, elle y était déjà. The Bug Collector, par un jeune qui la chante, comme ça, il la chante très bien dans les bois. Et moi j'adore les vidéos YouTube. Quelquefois, elles sont mieux que les versions originales. John Warwick, Walk On By. Riverman Bah si, c'était Riverman tout à l'heure, alors. Et donc là, mérite d'Éric Collignon, la reprend, c'est pas mal. C'est lui qui me l'a fait découvrir, en fait. Il jouait dans nos clubs de jazz. Je suis fâché avec lui, d'ailleurs. Ah, Mami Diarra, Banaigo. Ça, c'est une jeune africaine qui chante avec une voix. Et d'ailleurs, dans une de ces deux chansons, elle va carrément dérailler, la voix va dérailler, faire une note surréaliste que personne ne réussirait à refaire. Et c'est une merveille. Lee Fayrouz, c'est un peu... Ah ouais, ça c'est la chanson festive. Une chanson festive en plein génocide, comme ça, il y a cette chanson qui est apparue, qui a mis un tout petit peu de joie. Eu sei que vou te amar, de Tom Jobim, j'adore. Sunny, c'est de la samba. Sunny, c'est de la soul. Sunny, yesterday my life was filled with... Alors, O Mundo e un Moinho, je la chante depuis que je l'ai découverte. Je la chante depuis bientôt 9 mois tous les jours et je l'ai apprise au piano. Et je la chante au piano. C'est juste elle est très intéressante cette chanson. C'est Cartola qui lui-même déjà est intéressant. Il a évité le showbiz, on l'a retrouvé. Il a inventé un style musical, on l'a retrouvé 30 ans plus tard, laveur de voiture. Et puis il a fait cette chanson pour sa nièce qui voulait se prostituer, pour qu'elle ne le fasse pas. O Mundo e Munio. Donc vous voyez, je l'ai appris au piano, je suis très content. I Hate to Lose You. Ça, c'est Roberta Flack, je crois, qui nous a quittés. Donc, je l'ai un peu ajouté. Et Feel Like Making Love, elle a fait une version de 12 minutes, vous voyez. Pour moi, hein, dans toute la soul music, c'est un peu plus, après Motown, les premières notes de Feel Like Making Love, les premières notes, les 8 premières secondes sont du diamant de soul. C'est du diamant. C'est la pureté la plus compacte, la plus parfaite absolue. Dans cette version un peu flottante, quoi. Là où Alice Clark, dans la version un peu gospel, Big Bang, réussit aussi l'exercice. Lui, très bon joueur de bossa nova. Angels avec Albert Ayler, évidemment, qui est mort jeune. Et là, c'est un live. Il le crie, il le chante comme une trompette dans un champ de bataille pour la paix. Paolo Fresu, bon, c'est un nouveau truc que j'ai ajouté pour ma copine, pour qu'on s'écoute ça, un de ces quatre. C'est la musique qu'elle aime bien, moi j'aime bien aussi. C'est trois univers très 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 différents qui vont jouer ensemble. Girl, ça c'est un petit truc, je crois, je sais plus comment il s'appelle. De petits morceaux mignons qui marchent vraiment bien. Medley avec Prince, Just Friends Sunny. Alors ça, je vous conseille, si vous aimez Prince, que vous aimez la soul, c'est un peu les concerts qu'il faisait après avoir été l'esclave de Sony et faire de la grosse de mer électronique. Après, il faisait des concerts de 4-5 heures. Il refaisait de la musique, en fait. S'il a fait l'inverse de Cartola, qui lui avait abandonné le showbiz pour sa liberté. Et du coup, il faisait le carnaval de Rio. Il a monté l'école de Manguera. Il s'en foutait royal de showbiz. Et Prince a été très dans le showbiz, mais il aurait dû jouer de la soul avec ses potes, tranquille, faire vraiment de la musique qui lui plaisait, loin de la fortune, loin de la gloire. Finalement, Cartola s'en sort très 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 bien. Bird on Wire,
très belle chanson. Et elles refont aussi La Marelle. J'aime beaucoup la chanson La Marelle pour son double sens. La petite fille qui joue à la Marelle, elle doit quand même faire attention là où elle met les pieds. Je trouve ça très, très fin. Looking for Luca, ça, je suis fan absolu par contre. C'est Emir Kusturica, c'est toute la musique un peu tzigane, roumaine comme ça. Et c'est des virtuoses clodo, quoi, tu vois. Et et du coup, ils sont beaucoup plus intéressants que les virtuoses de la salle Playel. Parce qu'ils ont le même talent, mais ils ont une putain de liberté dans la tête. Et donc, Looking for Luca, pour moi, cette chanson, je l'écoute, j'ai envie de lancer des pavés direct en rigolant avec des copains. C'est rimbaldien, très rimbaldien. Night, là, Terry Mullivan, La Bicifre, petite chanson mignonne. Allez, et puis là, les trois derniers, donc Christian McBride, c'est l'album de l'année, un peu 2025. Spirit Fall aussi, c'est les deux gros albums qui ont plu. Alors Christian McBride, c'est pour ma copine, elle adore ce style musical et du coup, c'est un peu Big Bang avec une voix de meuf noire américaine. Moi, je trouve ça relou. En veux-tu, en voilà. Mais c'est vrai qu'ils ont fait une belle orchestration. Pour moi, l'air ne marche pas. La chanson, le refrain, rien ne marche là-dedans. Mais bon, ils ont tout du classique du truc, mais il n'y a pas la petite magie. Spirit Fall, très très bon solo. Le gars, il joue très très bien de la clarinette. Dès le début, hein, t'écoutes le morceau, tu dis, oh putain, ils sont calés. C'est un trio. Et puis Alexander London, c'est un peu ma famille athénienne. Moi, je suis un Athénien, moi. Malgré que j'aime pas trop la chasse. Mais j'aime l'art. Et mêler les deux m'intéresse. L'art de la guerre, presque, vous voyez. Mais les artistes qui font la guerre pour sauver le monde. Ouais. Et Alexander London avec son look. Et puis cette chanson-là. Le reste, j'aime pas trop. J'ai écouté un peu. Cette chanson-là, elle a un côté un peu Mortal Kombat Vital, vous voyez, Vital Combat. Voilà, la playlist de Laurent. Bon, je pourrais en ajouter des milliards, tous les classiques de jazz, hein, quasi déjà. Beaucoup de Mozart. Ah tiens, il n'y a pas de Mozart, dis donc. Je fous pas Mozart parce que ça fout la poisse de foutre ce putain de Requiem. Alors voilà.